Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: «Шьҭа ҭынч ҳаԥсыргьы ҟалоит». Ари ажәаны инзыжьыз Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар диижьҭеи 80 шықәса ҵуеит. Адәахьтәи аӡыргара: аԥсуацәа ахума? Ааԥыни аԥхыни ргьама, иуаркалеиуа аргәыц ҟаԥшь аҵыҵындра ақәшәара иаамҭоуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳхықәкы наҳагӡеит, шьҭа ҭынч ҳаԥсыргьы ҟалоит. Арҭ ажәақәа зтәу дыззымдыруа аԥсуак дыҟамзар ҟалап. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игоу аиааира зыхәҭа ӷәӷәа алоу Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз Сергеи Дбар иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы 80 шықәса ихыҵуан. Зыԥсҭазаара зегьы зыуаажәлар рымаҵ аура иазызкыз Сергеи Платон-иԥа игәалашәара еснагь ҳажәлар ирыцуп. Аиубилеитә рыцхә ҳтәылаҟны инарҭбааны иазгәарҭоит. Аусмҩаԥгатәқәа хацыркын Сергеи Дбар иқыҭа гәакьаҿ Мгәыӡырхәа. Ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥыза-министр Владимир Делба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аруаа, ауаажәларра. Мгәыӡырхәа еиқәшәаз зегьы анаҩс рымҩа хан Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи ахь. Еиҿкаан аинрал-леитенант иҭоурых еиҭазҳәоз афотоцәыргақәҵа. Амузеи аҿы имҩаԥысит агәаларшәаратә еиԥыларагьы. Араҟа ажәеи ашәеи хеибарҭәаауан. Иқәгылоз иазгәарҭон Сергеи Платон-иԥа зажәа ҟәышыз, згәыразыз, ахшыҩ ду змаз ауаҩ шиакәыз. Аибашьраан нас аиҳабы алашә ааирԥшуазароуп. Ихаҭахоз алашә ааирԥшуаз, ихаҭахоз алаф иҳәон, убри азоуп ажәлар, аибашьцәа аԥхьагылара ззиуаз, еиҳарак пату ззиқәырҵоз. Ихьӡгьы, афырхаҵа амацарадагьы ажәлар ргенерал ҳәа ишьҭан. Убри ҟазҵоз ауаҩы изнеишьа, аиҳабы еиҵбы аилкаара аныҟәгара акәын. Иахьа дыхҳацым, уи хьаа дууп ҳа ҳзыҳәан. Сергеи Платон-иԥа иҟазшьа, иуаҩра, ԥсабарала ауаҩытәыҩса илаз иаԥсуара зегьы ихы-иҿы, игәы-иҿы иҟан. Аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡатәи амузеи анааҳартыз 1994 шықәса рзы инаркны иԥсы ахьынӡаҭаз мызкы хынтә-ԥшьынтә даҳзаауан. Дацыԥхьаӡа деикәаҳәа-еикәаԥса абык даҳзаазшәа ҳаиԥылон. Иара длафҳәаҩын, ишыжәдыруаз еиԥш, зегьы ибзианы дыздыруаз, убарҭ илафқәа ииҳәоз рацәаӡаны анҵара ҳалшеит. Марттәи ажәылара ашьҭахь схы шьҭыхны анацәеи абацәеи сзырҿаԥшӡомызт, иҳәеит. Урҭ рҭахара сара сашьит, иҳәеит, исывагылаз сҩызцәагьы ус ҳахьит. Гәамсҭа ахықә санынақәлалак нахыс, схәы-сжьы қақаӡа еилагылон. Схәыҷқәеи сыԥшәмеи сыманы санаауаз, Гәымсҭа ҳанаақәлалак, шәымцәажәан ԥшьшьала, рыԥсқәа ҳмыршәап ҳәа, абас мацара знык исҳәаз, Денис аԥхьа днаргыланы, рангьы ицәажәаӡомызт ԥыҭк ҳласкьаанӡа, иҳәеит. Сара хаҭала абри ихаҿра хәыҷӡак аҭҵаараҟны сзыҿцәажәаз, иара ицеибашьуаз, ибзиан иаҳҳәап, дыздыруаз, иҟазшьа здыруаз, идунеихәаԥшышьа здыруаз, ихәыцшьа инарҵаулан издыруаз, изларҳәо ала, ну, иара, ҳәарас иаҭахузеи, аибашьра аҟны уаанӡатәи ара ҳара ашәарҭара, ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыл, ихы иаирхәоз аԥышәа, аҳәаанырцә ишьҭихыз, иаҳҳәап, Ефиопиа, Венгриа, уа имаз аԥышәоуп, иҟалап араагьы, иаҳҳәап, ҳҭоурых аҟны ҳаибашьра аҭоурых аҟны, марттәи, ианвартәи, егьыс ажәыларақәа зегь рыҟны, иара ҷыдала ахархәара ззиуаз, дшазнеиуаз, имаз аԥышәа ԥаса ишьҭихыз ауп хархәара ззиуаз. Аибашьра експертк, аибашьра стратегк иаҳасаб ала, ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа дыӷәӷәан, дҵаулан. Аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵан аҳҭнықалақь аҟны. Сергеи Дбар ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Агәаларшәаратә уснагӡатә иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, аветеранцәа, хатә гәаԥхарала еибашьуаз аруаа, ауаажәларра. Сергеи Дбар игәалашәара иазкыз афотоцәыргақәҵа аатит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр афоие аҿгьы. Ицәырган аибашьра аамҭазтәи акадрқәа, иара убас Сергеи Дбар иҭаацәа рархив аҟынтәи афотоҭыхымҭақәа. Еилагала иахьа иҳамоу ахақәиҭраҿы, аԥсҭазаараҿы иџьабаа даараӡа ирацәоуп, ахәшарала иуҳәозар, ахәшара амаӡам, избан акәзар, убриаҟара еиҳаракуп. Инарцә бзиахааит, уахь иҟоу далхымзааит, иахьа зџьабаа абас ирацәаны издиҵаз ҳаԥсадгьыл Аԥсны иҳамоу ахақәиҭра, ахьыԥшымра, абри ҳаргьы ишақәнаго иныҟәаҳгар атәы. Сергеи Платон-иԥа диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит аҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы. Дықәгылеит Аԥсны Ахада. Сергеи Дбар иԥсадгьыл данаҭахха уи ахьчараз деибыҭан, ԥышәалеи дырралеи дазыхиан аҭакԥхықәра ихахьы агара, ар раԥхьа агылара ҳәа азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Ҳхырхәоит абиԥарақәа рзы иҿырԥшыгахаз Сергеи Платон-иԥа игәалашәара аҿаԥхьа. Мгәыӡырха ақыҭа ииз, Аԥсны аҵеира иаԥсахаз аинрал-леитенант ар ԥыза ду, иахьа ижәлар дрылагылазгьы 80 шықәса ихыҵуан. Ҭоурыхла аԥсуа хылҵшьҭрақәа еснагь ирылиаауан зыԥсҭазаара зегь зыжәлари зыԥсадгьыли ирзызкуаз адауаԥшьқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара ахы аирҭәааит Сергеи Платон-иԥа Дбаргьы. Дызнысыз амҩа ҳазхьаԥшуазар, ибзианы иаҳбоит уи гәымшәарала ишеибаркыз. Аԥышәа ду змаз асовет ар афицар инысымҩа беиоуп. Кавказ атәылаҿацәқәа, Баикал, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа, Германиа, Венгриа, Ефиопиа арратә абжьгаҩ, Бакутәи акомандатә училишье, Анеис Фрунзе ихьӡ зху арратә академиа, ԥсыцқьарала иуалԥшьа ахьынаигӡоз азыҳәан, иара иалишьын иреиҳаӡоу Асовет мчра амедалқәеи аорденқәеи. Сергеи Дбар иԥсадгьыл данаҭахха уи ахьчаразы деибыҭан ԥышәалеи дырралеи. Дазыхиан аҭакԥхықәра ихахьы агара, ар раԥхьагылара. Аԥсны аибашьра алагаанӡа Сергеи Платон-иԥа еиду Аҟәатәи акомиссариат дахагылеит. Аԥсны ар руасхыр ашьҭаҵара далахәын. Иуадаҩыз адҵа наигӡон, аҩныҵҟатәи арбџьармчқәа рполк ашьақәыргыла знапы ианыз дыруаӡәкын. Ақырҭуа бџьарла еиқәных Аԥсны ианақәла, аԥсуаа рԥыза ду Владислав Арӡынба дырӷьажәҩаны дивагылеит. Згәы мыҭрысыз аруаҩ Сергеи Дбар идын иуадаҩыз ахырхарҭақәа: Аҟәа аиқәырхара, Анаҩс Гәымсҭатәи афронт аиҿкаара. Аԥсуа аибашьцәа агәыӷра ду рызҭаз раԥхьатәи аиааира Гагра ахы ақәитәраан иара хаҭала илшаз даараӡа ирацәоуп. Ари аоперациаҿы ауп раԥхьаӡа акәны ар ԥыза иаҳасабала данышьақәгылаз, аибашьцәа хаҭала ҳаҭыр иқәырҵо лымкаала иалагеит. Ихьанҭаз аамҭақәа рзы Сергеи Платон-иԥа акала дхьаҵуамызт. Аҭагылазаашьа даӡражәуан, иаҳагьы дыӷәӷәахон. Ианартәи, марттәи иманшәаламхаз ажәыларақәа рашьҭахь, ҩаԥхьа абџьар шьҭыхны аиааира азықәԥара аус имариаӡамызт. Сергеи Дбар аибашьцәа иҩызцәа рҭахара ихатә хьаа еиԥш идикылон, аха игәы кеимыжьит. Ԥсуаҵас ахаҵа ичҳара ааирԥшит. Ирԥарцәа, иеибашьцәа рзы дбаагәаран, ииҳәоз иазыӡырҩуан. Дыздыруаз иазгәарҭоит, Ир дрыԥхьагыланы ажәылара ацара шилшоз, игәымшәара ҿырԥшыган. Аиааира мызқәак шагыз, Сергеи Дбар аԥхьатәи арбџьармчқәа рыштаб хада еиҳабыс дҟалоит. Владислав Арӡынба инапхгарала Сергеи Платон-иԥеи Сулҭан Асланбек-иԥеи злахәыз сентиабртәи ажәыларатә операциа аҽазыҟаҵара иалагоит. Ари ихадаз етапын аиааиразы. Абри аус аҿы дырҩегьых ибзианы иааирԥшит Сергеи Дбар ар ԥыза иҟазшьақәа, ибаҩхатәра, истратегиатә хәыцшьа. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртәоз, Гәымсҭатәи афронт арымаҭәаратәи аган дрыдгылан иеибашьцәа. Еиԥҟьарыда ахысрақәа шцозгьы, хышьҭыхшьа шыҟамызгьы, аибашьцәа раԥхьа дгыланы дцон аԥсуа дауаԥшь. Хаҭалатәи агәымшәалара аҿырԥштәы риҭон иара ивагылаз иҩызцәагьы. Аҟәа анҭадырцәы ашьҭахь архивтә кадрқәа рҿы ибзиаӡаны ишәгәалашәоит акыр иаԥсоу аҩызцәа. Шаҟа дааԥсаны дыҟоу, лацәеишь шыҟаимҵацгьы, аха адунеи азна насыԥла илаҭәан. Аҟәа ахақәиҭразы Сергеи Дбар ианашьоуп иреиҳаӡоу ахьӡ ҳаракы Аԥсны Афырхаҵа. Аибашьра ашьҭахь Сергеи Платон-иԥа аԥсшьара дымыҳәаӡеит. Дызҿыз иусқәа наигӡон, арра маҵура дазааԥсон, Жәлар Реизара депутатс дыҟан, анаҩс аветеранцәа еидызкылоз аиҿкаара амцахара дахагылан. Дахьыҟазаалакгьы, еснагь ижәлар рыгәҭа дрыдлагылан, рыгәҭыха игәҭыхан, ихәыцрақәа зегьы ижәлари иԥсадгьыли ирызкын. Иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь инапы зҵаҩыз аусԥҟа инамаданы ианашьан Ахьӡ-Аԥша аорден актәи аҩаӡара. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа! Аԥсны Афырхаҵа Сергеи Платон-иԥа Дбар иԥсадгьыл азы дгәадуроуп, ҳазегь ҳзы дфырхаҵоуп. Имиац абиԥарақәа рзы ҿырԥшыгоуп, дықәԥаҩуп. Рушь Бесмыр ишиҩуаз еиԥш, абаашқәа ирҩызоу ахацәа имиац аҵеицәа рыхьчоит. Абааш иаҩызаз Сергеи Дбар ихьӡ еиԥш ахаан кашәара ақәӡам. Иара ибзоураны, иара иҩызцәа ирыбзоураны ҳажәлар аԥеиԥш рымоуп. Ихьӡ нагӡара ақәзааит, ҭабуп. Сергеи Дбар 80 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аилатәара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит адырраҭара «Сабшала» анаҩс. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҵарауаҩ, археолог Баҭал Гәынба. Баҭал Михаил-иԥа диит аҵарауаа рҭаацәараҿы. Иаб Аԥсни аҳәаанырцәи рыҭҵаарадырратә еилазаарақәа рҿы еицырдыруа аҵарауаҩ, археолог, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Михаил Гәынба. Иан афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Светлана Наҷҟьебиаԥҳа. Баҭал Гәынба ахӡыргара дашьҭамызт, гәыкала бзиа иибоз аус дазааԥсон. Далгоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых азанааҭ ала. Аусура далагоит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны археологиа аҟәшаҟны. Иҭҵаарадырратә усура ахациркуеит ихьшәоу аџьаз аепоха иаҵанакуа Тамшьтәи аиланхарҭа ҭҵаарала. Уаҟа археолог ду, кавказҭҵааҩ Вадим Бжьаниа инапхгарала инапахьы иааигон адәынтәи аусура. Аԥышәа аниоу, иаб иус иациҵоит, Аҟәатәи абааҟны аҭҵаарақәа мҩаԥигоит. Баҭал Гәынба Аԥсни аҳәаанырцә ааигәа ирыҭҵаарадырратә ҭыжьымҭақәа рҿы Аԥсны археологиа иазку аусумҭақәа дравторуп. Аԥсни Кавкази рархеологиазы аҭҵаарадырратә конференциақәа акымкәа дрылахәын. Баҭали сареи ҳаибадыруеижьҭеи, нас, 50 шықәса ҳәагьы ҵуеит. Абри Баҭал ибжьы рдуны дцәажәоит ҳәа ашкол аҿгьы иаҳмаҳац, уи ашьҭахь аусура аамҭаҿы даара дааӡан, уара, Баҭал, акы ухьума, арахь, проблема, нас, измамда, аха аӡәыр акы иаҳахьазу, уи Ишԥаҟоу? Хар сымам, хар сымам, хар сымам ҳәа ишиҳәоз арахь, уажәоуп ианеилаҳкаауа, ачымазарақәагьы имазаарын, егьизаарын, аха нас ус иҟалеит. Абарҭ истатиақәа акыр зҵазкуа акы акәны иаанхоит. Есышықәса археологиатә ажрақәа дырҿын лҵшәа бзиала. Ҳара есышықәса имҩаԥаақәа аҭҵаарадырратә конференциақәа рҟынтә дрылахәын, иара ииԥшаауаз, иара дызҿыз, акырӡа зымҽхазкуаз ҳаԥсуа ҭоурых, ҳаԥсуа археологиаҿы уи цәырганы иҳәон, иара иқәгылараҿы, ицәыргараҿы, ииԥшааз, иаартыраҿы Аԥсны анҭыҵынтә иаауаз, иалахәыз урҭ рзын еимакы-еиҿакы ыҟаӡамызт, уи иҳәоз уи акәын, иара изанааҭ идыруан. Иара иус еснагь гәыбылрала дазыҟан, принцип хадас имаз, ауаа аамысцәа ирхылҵыз, сара исықәнаго, исуалу ҳаԥсуара аҟны иаартым акы аасыртны, ажәлар ирыласырҵәандаз, ҳажәлар ирыхәандаз ҳәа акәын. Археологцәа зегьы русеицура, рҳәоуеиқәшәара, ирԥшааз анализ аназыруа, иара дыҟамкәа иҟарҵаӡомызт, избанзар, дышмаҷӡаз уи азанааҭ иалзхыз, иахцәажәоз, иҭызҵаауаз иаб ахатәра дуӡӡа. Аԥснгьы анҭыҵгьы ҳаҭыр-пату зманы, знапаҿы иаазгаз археологиа здыруаз, алекциақәа ирыԥхьоз, уи азыҳәа аҿар агәыбылра шьҭырхыртә иҟазҵоз иакәын. Иан лакәзар, аԥҳәыс аҳкәажә археологиа иаҵанакуа абызшәа зырцәажәаз, ажәар аԥызҵаз, убраҟагьы иара ииԥшаауаз аԥсышәала рцәажәара илшон, ақалақь аҟны ииз иааӡаз ауаҩы усҟак иҭбааны имҳәаргьы ҟалон ҳәа ззуҳәоз ибызшәа бзиан. Иҭҵаарадырратә усумҭа кандидаттә диссертациа аниҩра аниҟаз маҷк акәуп иҳәон, маҷӡак иҵегьы адиссертациа уи аартроуп. Иааиртыртә еиԥш, ажәлар ирылаирҵәартә еиԥш ииԥшааз аматериалқәа ыҟан, аха зегь акоуп, иара изымҩыз акәым, иара иҵаулара атәы ҳәоит диссертациа иахьцәыримгаз. Ишьҭоуп, аҩны иааигахьеит, аусураҟны иаҳирбон, ҿыгҳарала 20-ҟа, 25-ҟа бӷьыц ракәхап иазымхо, убри ҽыԥныҳәас исырымҭааит ҳәа, убри азы акәын еиҳараӡакгьы дзашьҭаз иҿыцу ак ԥшааны, иара иҭиҵаауа аамҭа иашьашәало иҿыцу акы диссертациа инирԥшырц. Ихьаауп. Апартиа «Иакәу Аԥсны» ахантәаҩы Алхас Барзаниа Урыстәылатәи аполитикатә усзуҩы ашәҟәыҩҩы Николаи Стариков диԥылеит. Аганқәа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аусеицуразы иҟоу алшарақәа, агеополитикатә ҭагылазаашьа ашәарҭадара уҳәа азҵаарақәа ирылацәажәеит. Абри атәы аанацҳауеит апартиа апресс-маҵзура. Аиԥылара иара убасгьы рхы аладырхәит апродиусертә центр «Интеграциа» анапхгаҩы Глеб Шагун, амедиагәыԥ «Россия сегодня» абжьгаҩ Пиотр Ледов-Петровски, апартиа «Иакәу Аԥсны» алахәылацәа. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәы егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит. Афестиваль «Ааԥын» аҩбатәи амш мҩаԥысит акультура усуратә платформа «Гәмаа» аҟны. Асаксофони абалалаикеи ирхылҵуаз абжьы хаа ахәаԥшцәа даҽа дунеик ахь иианагон, инагӡан ашәақәагьы, анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Публика роскошная, встретили, даже всё превзошло ожидания. Такие овации были. Столько эмоций чувствовал от зала. Ну и, конечно, да, эта энергетика неповторимая. Энергетика всегда важна, без неё не будет ничего. То есть контакт с публикой, он был просто в высшей мере, я считаю, сегодня. Ҳақалақь ахаҿра шьақәзыргылоу аелементқәа ируакуп адәахьтәи аӡыргарақәа. Урҭ аҩырақәа аԥсуа бызшәеи аӡыргареи рзы азакәанқәа ирықәшәозароуп. Уи инақәыршәаны аҩырақәа зегьы ианызароуп аԥсышәала, насгьы излану анбанқәа еиҳазароуп атәым бызшәақәа рыла иану аҩырақәа раасҭа. Аха ақалақь ахы инаркны уналсыр, иумбар залшом ари азакәан ақьаад аҿы мацара ишаанхаз. Хылаԥшра рзызуада адәахьтәи аӡыргарақәа? Атема ҭиҵаауан Алхас Ԥсардиа. Ақалақь аҩныҵҟа есааира ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, акрыфарҭақәа, иара убас аӡыргара ҟазҵо ахьӡқәа уҳәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Иҳәатәуп урҭ реиҳарак атәым бызшәала ишану, аԥсышәала иуԥылозаргьы имаҷымкәа агхақәа рыҭаны иҩуп. Абарҭ рҽеиразы Аҟәа ақалақь анапхгара инарыгӡо аусурақәа дырзааҭгылеит ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Џьоукы уажәы акаҳуажәырҭа аадыртуеит инаганы, нас ҳара иаҳтәым абызшәала, ма урысшәала, ма англыз бызшәала инаганы ирҭаху џьара хьӡык ахьӡ рҵоит. Ну, ус иуҳәозар уажәы, аԥсышәала аԥхьа иануҵароуп, ус ҳахәаԥшуазар, иаҳҳәап, ус аӡыхь ҳәа иануҵарц азыҳәан, аӡәы инаган Санремо ҳәа ианиҵоит. Нас уаҳа акгьы анимҵар ауеит, ма ҽак аниҵар ауеит аҵаҟа. Ҳара нас иахьа аҭагылазаашьа шҳамоу ала, ақалақь аҩныҵҟа нас убыс ауп ишыҟоу, зегь раԥхьа џьара абри ахәаахәҭра аганахьала акы анаауртуа, ақьаф урҭом, акаҳуажә урҭом, иԥхьа ишысҳәаз еиԥш, зегь раԥхьа аԥсуа бызшәа гылазароуп. Ҳтәыла иаҭаауа асасцәа Аԥсны ишыҟоу дзырдыруа аԥсуа бызшәа шраҳауеиԥш, аҭыԥ хьыӡқәа рҟынгьы ианны ирбозароуп еиҳа инарҭбааны. Иахьа аилагарақәа рацәаны иоуп ақалақь аҿы, уи ақалақь ҳаргьы ҳахылаԥшуеит, нас иҵегьы иахылаԥшуа анаплакқәа ирацәаны иҟоуп, аха нас сара сахьынӡахәаԥшуа хәыҷӡак абри аҵыхәтәантәи хышықәса, ԥшьышықәса ирҭагӡаны иаҳа аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхеит, аха нас зынӡа ибзиахеит узҳәаӡом. Аилагарақәа ргәаҭара, урҭ рырҽеиразын аусурақәа еицымҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь анапхгареи аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилаки. Иахьатәи аамҭазын иаахтны иуҳәозар, имаҷым ииашамкәа иаарԥшу аҭыԥ хьыӡқәеи адҩыларақәеи. Абраҵәҟьа саԥхьа иқәуп, шаҟа ижәбарҭоуп ара англыз бызшәала мацара, урыс бызшәала, ԥсышәала ианызаргьы имаҷӡаны џьара аганаҿ иануп. Иҟалеи Аԥсны ҳара ԥсыуа хьӡы аҭаны уаҩҵас иубартә еиԥш изаҳзыҟамҵаз? Сара сгәанала, нас иаазыртуа рацәак арҭ азакәанқәа рзымдыруазар ҟалап, аха убырҭ азин рызҭо аартра, нас акыдҩыларақәа рҿгьы аҟаҵара ииашаны убри иахылаԥшыроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Рахьырхәра азыҳәан иахьа, нас, знык, ҩынтә, хынтә ироуҳәар, нас анаплакқәа раҵәҟьа абри аекономика аганахьала аус зуа анаплакы, урҭгьы ианныҟәоуп, ианрарҳәоуп. Нас ара, нас, аилымкаароуп хәыҷык. Ҳара, нас, аӡыргара ҳәа иҳамоу иахьа, уҩыза анаплакы ҳамоуп ақалақь аҩныҵҟа, уи, нас, дара еиҳарак изызку, урысшәала иуҳәозар, уи рекламоуп, егьи авывеска ҳәа аниоу, урысшәала иуҳәозар, уи, нас, убри акаҳуажәырҭақәа, ақьафурҭақәа рҿы, ахәаахәҭра анаҟарҵо, аҩнқәа анаадыртуа, убри икыдырҵо, уи ҽакуп зынӡа. Ҳара, нас, иахьынӡаҳалшо, ргәырҽанаҳҵоит, ираҳҳәоит, ҳнеиуеит, ианырмаҳалак, нас, уи прокуратура иауҭар ауеит, иахьурхәыр ауеит, убри аҩыза аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, зегьы ақалақь ахадагьы уи даара азҿлымҳара дуӡӡа иҭоит. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аԥҟара ишаҳәоу ала азин рымоуп ахылаԥшрақәа рымҩаԥгара, апрокуратура ашҟа анагара, ирԥыло аилагарақәа ртәы. Азакәан аилагаразы ахараԥса рыдҵара хымԥадатәины иԥхьаӡоуп аҭагылазаашьа аиӷьтәразын. Сара шәсазҵаауазар, абри аганахьала иҟаҵатәуи ҳәа, хымԥада, контроль. Хымԥада, убри еиԥш иҟазароуп аусбарҭа, мамзаргьы ҳара ҳаилакаҿы аҟәша, изныкымкәа исҳәахьеит сара, убри аҟәша абызшәатә инспекциа аартратәы, абри зда ԥсыхәа ыҟам акы акәны сахәаԥшуеит. Абызшәатә инспекциа, нас уи азин ԥшьа аҭаны, адунеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳара игәаҳҭеит, иҟоуп абас еиԥш, абызшәатә полициа ҳәа ахьӡ ыҟоуп, абызшәатә инспекциа ҳәа ахьӡ ыҟоуп. Убарҭ, нас, игәаҭаны, уа аԥҟаррақәа ирықәныҟәаны, азин рыманы, убас еиԥш аҟәша ҳзаартыр, хымԥада, абри зегьы аҭыԥ иқәуҵар ҟалоит. Аԥсуа бызшәа иацклаԥшлатәуп, иӡыргалатәуп, ацәажәара инаҷыдангьы аҩышьаԥҟара инақәыршәаны ииашаны ианҵалатәуп. Ақалақь анапхгареи аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аусзуҩцәеи аԥхьаҟагьы ирыцырҵалоит аусурақәа. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Иҟаԥшьу аркалеиуа аҵыҵындра уажәааны ахәшәара иалагоит ҳтәылаҟны. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ари аргәыц аазрыхуа маҷҩым, уи хашәала хадас иззыҟалазгьы ҟалеит. Иаадрыхуа аҵыҵындра хкқәа гьамала иԥшӡам. Клери, абас ахьӡуп Гәылрыԥшь араион Доуп қыҭа аҳаблан Шьынқәыраа рҭаацәара иаадрыхуа ахкы. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аҵыҵындра ааӡарҭа иаҭааит. Аҵыҵындра афҩы хаа ухнахуеит. Са сеиԥш, ари акультура хкы бзиа избо рзы ари аҭыԥ џьанаҭуп. Араҟа, Гәылрыԥшь араион Доуп қыҭа аҳаблан ари акультура хкы ааӡара рнапы алакуп Шьынқәыраа рҭаацәара. Ирықәманшәалахоит. Амшқәа ирнаҭар, лассы аҽаҩра аҭагалара иалагаран иҟоуп. Ашьыжь шаанӡа амра раԥхьатәи ашәахәа рҽаҭаны русура ара нап адыркуеит. Рус бзиа ибаны иазнеиуеит, иаадрыхуа аҵыҵындра ахаҭабзиара ҷыдала иацклаԥшуеит. Адгьыл иазааигәоу аԥсынҵры ицуп рҳәоит. Хышықәсоуп Шьынқәыраа рҭаацәара аҵыҵындра ааӡара рнапы алакуижьҭеи, хымԥада, аџьабаа ду ацуп, аха уи бзабаан ианырԥылалак рааԥсара рыхҟьоит. Аҵыҵындра ааӡарҭаҟны ауп раамҭа аӷьырак ахьырхыргогьы. Сааҭк аҩны ҳаҟазар, са аиаша шәасҳәап. Ушьҭа убри аҟынӡа абри ҳнеит, аҩны тәашьа ҳамаӡам, иаашеит, ҳанбацо ҳәа ҳаиханы абра ҳааит. Ҳацәыԥхашьартә иаҟаӡам, ахаҵын. Иҿоуԥшӡа ҟәаҟәараӡа. Амш бзиақәа аура абжьы, мчыбжьык ала ибзианы иҿыхо ҟалоит. Ҳәарада, аҵыҵындра ааӡаратәы ибзианы идыртәуп, уи иаҵоу акәамаҵамарақәа еилыргатәуп, иара лассы иԥхасҭахо аргәыц хкқәа иреиуоуп. Уи ааӡара, аҿыхра, аиқәҵара, аҵәахра ҷыдала иазнеитәуп. Амра шәахәала иааӡоу аҵыҵындра еиҳа ихаауп ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри ҽа шықәсык ԥшӡала ҳаԥхьагьы иауп. Нас ари иқәугар ҿыц еиҭоуҳароуп, абри иааиларшәшәаны зегьы ицәаӷәаны зҳәаз еиԥш аус азуны еиҭа абри шьҭухроуп, атехника ааганы, аселлофан уԥсахроуп, акапельни ҳәа изышьҭоу убри уԥсахроуп, зегь ԥсахтәхоит. Хышықәса уаҳа иазычҳаӡом. Анхаҩ бзиа адгьыл иеигәырӷьоит, убла хнакуеит аиаҵәара иагәыҵаҳәҳәа ихшьу аргәыц ҟаԥшьқәа, ашәра зҽазызкуа аҵыҵындра хәыҷқәа. Ари аус аҟны жәҩахыр кны Гиви Шьынқәба дидгылоуп иԥшәмаԥҳәыс Манана Кәарҷиаԥҳа. Ибзиоуп, иаҳгәаԥхоит, аџьабаагьы амоуп, аха алҵшәагьы бзиоуп. Абри хкык ауп макьана иҳамоу, клер иахьӡуп иара, иаҳа ианаалазшәа ҳбоит, ҽа хкык адаҳгаларгьы макьана иаҳҭахӡам. Абри иҳамоу аҵыҵындра иара хкы бзиоуп. Аҵаа ачҳауеит, ашоура аныҟоугьы иԥхасҭахаӡом. Ачымазарақәа ахьуеит. Иухәышәтәы ҳәа уи ҩынкылашьа амаӡам. Аҿалара ианалага абыржәы шьҭарнахыс хыхьынтәи акгьы узаҭаӡом. Ари ауаа ирфоит, ари ҳалакьысроуп, ҳмаҭацәа, зегьы ҳмаҭацәа рыми Аԥсноуп иахьаҳҭиуа. Егьи нас ҵаҟантәи хәыҷык афатә аҭахуп. Ажәаратәк иубартәы иҟоуп иара. Иааҵхны ҿыц еиҭаҳҳаит ҵыԥх, убри ачымазара ҳажәлеит. Ишықәгыла ҟаԥшьӡа иаалеит, ашьапы инаркны акгьы иаԥсаӡам. Аҵыҵындра ааӡарҭа акәша-мыкәша зегьы ԥашәӡа ирыцқьан иҟоуп, аха уи шаҟа џьабаа ацу, шаҟа ачҳара аҭаху ибзианы еилкааны ирымоуп уи знапы алаку аԥшәмацәа. Ибзианы ишәҭит, ибзианы иҿоуп ҳәа деигәырӷьоит Манана Кәарҷиаԥҳа. 2 тоннак инареиҳаны аҽаҩра иазыԥшуп сынтәа. Иҟоу иахьынӡаҟоу ибзиоуп, ҩба-хԥа напҿухыр алшоит, зегьы-зегьы аамҭа. Аамҭа иаҳнарбоит зегьы. Ақәа аныҟам зынӡа ибзиоуп, иара азы ибзиоуп. Раалыҵ аахәаҩ дамоуп. Ҳтәылауаа аҭыԥан иаадрыхуа аҵыҵындра азҿлымҳара арҭоит. Уи еиҳа ргәы иақәшәоит Аԥсныҟа иҭаргало аасҭа ҳәа азгәалҭоит Манана. Ҵыԥх 400 инаркны ҳалагеит, нас 300 ҳҳәеит, нас 40, 42 ҳҳәеит, нас зынӡа аиашьыкь иҵегь ахә, аиашьыкь иҭыҵуа хә-кьылак, убри аиашьыкь иҭыҵуа, абри 1000 мааҭ ҳәа ианраҳҭоз ыҟан. Нас Ари ҳара иаҳтәуп, нас ишаҳзыманшәало убыс иаҳҭиуеит. Аҭаацәараҿы быжьҩык амаҭацәа ыҟоуп, ҭаацәаныла ҳәоуеиқәшәала аус еицыруеит, аҿыхраан анапы рацәа адрыԥхьалоит, аҟәрышь рзыршәоит. Ус ӷәӷәаны ҳаԥхьа ишьҭоуп, уи аҿыхцәа ааҳгоит, нас 5 кьылак ҿырхуеит, 120-гьы иҳәаны ҵыԥх ус ҳаилгеит, аха сынтәа иацырҵоз акәхап, изыхәԥарахо жәбоит есыҽны, иара изҭоуԥсогьы, нас аящчик ҳәа изышьҭоу убригьы 60 мааҭ ихалахьеит. Ани апластмасс хәыҷы изҭоуԥсо 5 кьылак зкуа. Саныцәоугьы, санааԥшуагьы шьҭа схәыҷӡам, ани исзаҟаҵаны сахьӡару ҳәа, нас 60 шықәсагьы маҷӡам, аха аӡә дахьӡап, сеидру аҷкәын дауп. Амаҭацәа ыҟоуп, ақыҭараҿ ҳанхоит. Ак ҳамҵар, ак ҳамур, уи ҳазгаз ҳагааит ҳәа ҳтәар акгьы ҳауӡом. Сара иҭабуп ҳәа расҳәоит, убри зыӡбаз, нас абри ахеилак, ақыҭанхамҩа аганахь иахьрыцхраауа даара ибзиоуп. Ҳара тәанчарахь ицо уаауп. Ушьҭа нас ауаа тәанчара ианцо ибзиоу рус рхы азыркуеит аԥсшьара, аха ҳара абри ԥсшьарак аҳасабала иҳамоуп. Абра ҳанаауа еиҳа ҳаԥсы ҳшьошәа ҳбоит. Аханатә, ари аҵаҵындра ааӡарҭа аиҿкааразы адгылара роуит ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи. Аҩнаҭа аԥшәма Гиви ихы алаирхәеит ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа. Исырҭеит 600 нызқь. Ашьапкыга ҳәаны, нас, абри исырҭаз ала иахьа абра ишыжәбо абас аус рҭаҳуеит ҳхәыҷқәа, ҳмаҭацәа рзыҳәаны, ҳгәы иҭоу иҵегь ирацәоуп. Ашәҟәқәа лаҳҵахьеит, ашәырла абри, нас, есымшарагьы ҳзаҟамҵар ауеит. Амандарин 700 шьаҭа ҳәа ирысҭахьеит, аанда ҳуцхраауеит рҳәеит. Абас ҳаауеит. Жәытәнатә аахыс аԥсуа пату изақәын адгьыл ақәаарыхра. Уи акәын хныҟәгагас имаз. Угәы иамыхәарц залшом иахьа уи атрадициа еихаҳаны иахьаарго анхацәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.